Kadogo web hantai si berta pachini jining hang Karbi Rap Star season 4 kachapate dun bang phu bang phi kadogo web pan stame karton pazer lo pan ke kelang viewers tum hastame karton pazer lo non Karbi Rap Star season 4 kachapate ajai mek bangke video kachasen contestant aparman bangke pinian bangke ington ponikok lo pasi kachapate dun jining hang tom bangke mo season 5 bang si apor pi pon tu po lasi non la ke submit tang ke pitang tumhaan ke pachini alam the pena bangke counting cheng pit po views pena pen banganang le tum chepo kam thume lo ke kam ke tumta update binong bangke ni le tum non bangan nang than thek chelang sa me 15 august aprang si ni le tum labang so a result ke hai abang phu bang phi tum has me paklang pon long po 15 august aprang si kasi kadogo we fans tami kachi share lapen ke views chepong like chepong bang ke nang litum ke tag pen lo la bang ke non dru bang ni litum lang pon pe lo judge tum ahin tanta lasi pachini lam tag lang lo kaprek lan che pasung nang lo nang litum ke tag side lu pusi hok pon lo lapen long ni polani ko pini dukok polo tang te la bang ke dia ikha lapen ke nang le tum chapate nang le tum thang style teng lo pusi nang le tum matha pon lo lan lo to tang te mo a result a date bang ga arni abang ke bertang pi poning bom po setame 15 august aprang si paklang poning po kardo